Ḥsen Merric d yiwen gar wid iqeddcen s waṭas di tmedyazt, yessufeɣ-d ma drus 12 n yedlisen, gar-asen llan wid yuɣalen ɣer tutlayin tegnizit, tarumit akk d taɛrabt. Nemlal-it-id ussan-agi n yennayer deg ubrid d-izgan rrif ubaraj Taksabt, rrif n temdint n Tizi Uzzu, anda i d-yewwi yiwen usefru ɣef yir lḥala n twennaḍt. Ad s-id-nsel. Wagi d asefru i xedmeɣ ɣef twennaḍt. Tawennaḍt deg nettidir, qlil win tt-yettqadaren. Stehzan deg-s, leḥyir deg-s ur d-cliɛen, yal wa d acu yeṭṭeggir zdat-sen i t-zerrɛen. Ur yelli wacu iselken seg ifassen-nsen ay atma, la tiẓegwa, la isaffen, la idurar, la tiɣezza, la ssḥari-nni wessiɛen, la lebḥer-nni nesɛa. Yal tiɣmert d agudu, di yal tamaṭ ddexxan, ccbaḥ ur d-yeggra ad tt-newɛu, d ayen icemmet-itt wemdan, kul mi d-yeḥḍer unebdu yerɣa umadaɣ yellan. Isaffen luɣen merra, s umejriw d izewwiɣen, ur d-yeqqim deg-sen kra, ula d iselman hujren, ula d idɣaɣen-nsen ass-a s wakkaren wwin-ten. Ṣṣyada zik nḥemmel, yis nedha nɛac, ass-a ur nṭammaɛ fiḥel, di tṣennart iteddu-d wulac, neɣ ma telliḍ d lɣafel, ḍmeɛ kra di tqerrac. Ṭṭjur anda nettqeggil, ɛemmden fkan-tent i tmes, tezzegzewt ɣef tin tḍil, ass-a ur d-yeqqim seg-s, ṭṭer ur t-nettektil alamma s yis nebges. Nessizdig daxel n wexxam, neṭṭeggir zdat tewwurt, mi d-ḥeḍrent tiram, nessenɣal acḥal d tarbut, a tawennaḍt nerni leɣbina, am aqcic argaz tameṭṭut. Ggten ɣur-neɣ wafrasen. Ggten ɣur-neɣ wafrasen, ilefḍan ufan-d amkan, neḥreṣ tezdeg dayen, ala axxam i s-d-yeggran, teḥjeb ɣef yemdanen wid yeslexxuxen zgan. Mi ara d-ihubb waḍu, mi ara d-ihubb waḍu, yemmal-d kra yellan. Tabuciṭant mi ara terfu, s igenni tessawaḍ-iten, ad d-tejmeɛ kra, ad d-ternu, zdat-k tezrew-iten. Wamma lebḥer mi ara yehwel, wamma lebḥer mi ara yehwel, yettxewwil kra yellan, kulci ad t-icewwel, ad tɣileḍ d lleɛb i s-d-yehwan, mi yers ara k-d-imel, ad lefɛayel-ik yerkan. Tizit yakk d yizan zgan yid-neɣ d irfiqen, tazaɣriwin di yal amkan, aḥlil wi yettemɛuǧǧuten, lfuḥa di yal amkan. Lǧifat d iwekkiwen. Wi stehzan di twennaḍt, wi stehzan di twennaḍt, deg-neɣ akk i yestehza. Ay amdan ma tɛundeḍ d tasraft i yiman-nneɣ neɣza. Iyyaw, iyyaw ad nefres yal tamaṭ, wa ad nilit d imenza. Ad nefres zdat tewwurt d wanda yakk nettidir, ad neglu yakk s tmurt, asif d yal lbir, ad aɣ-tiẓid tmeddurt, gar tmura ad nifrir, ad aɣ-tiẓid tmeddurt, gar tmura ad nifrir. Yeɛfu Rebbi. Tanemmirt.